Deir airan na Gaeltachta éimeann ó Caomh gúil tip ollscoil na héad an Gaile bhreagrachtaí faoin strátéis fiche bliain go na Gaeilge a chomhlíonna. Mar nach bhfuil dóthain céimiche le Gaeilge an ins na réimsí sláinte agus leish. Tá sé seo séanta go láidir ag an ollscoil a deir bhfuil clád speisialta Gaeilge acu go bhicléin sa dlí, altranas, leis agus ólaocht. Tá sé cortha i lé ollscoil na hÉireann Gaillimh ag iarr ar a stáit na Gaeltachta éimeann ó Caomh. Nach bhfuil go leor daoine le gileige a chailliú san ollscoil an ngáirmatha sláinte, léis agus ideitheas le freastal a dhéanamh ar phobal na Gaeltachta agus na gileige. Tá na líhaintí seo séanta go láidir ag an ollscoil. Dur an teachta ó Caomh ghfuil pobal Gaeltachta ann a teag brath ar gháachtarí agus ar ibríthe léis nach bhfuil gileige acu mar gheall ar chóras lochta ideitheas. Tá lochta legan ag an teachta ó Caomh ar ollscoil na hÉireann Gaillimh. Deir sé nach bhfuil a géirí leo an seo ó híomh pobal na gileige. Itóigh go neachar rudaí ar gúr go mór. Go mór le seach nó go bhlianta nuas, ba daine chumillan ar an lagtra níontíim lei sin. Ba chaint ar duine cinnte go rá dóhan daoine le Gaeilge a dionach cuasaí agus i dionach álar a cainte, OTs, dochtar i teile go mór na rud sin a fada altré go mar cáilíocht go lán a dearach ráú inúil chu daibríanana trí bhean na Gaeilge. Is ní cheart go gurí é seo éimeráda go mór nuair a bhí teacht ar na rudí sear fad sa strateis fi blion go Gaeilge a feicead sa mblion gábíil sa de. Tá ard mhór ar reigrachtaí na hollscoile a dtíobh na gileige ó chuir sí dearú leis an riachnas teanga de fostan uachtarraing ribhnólaigh. Der Jolscoil na hÉireann Gaillimh le nuach TG Ceathair Tróna, ghfuil modúil agus sein cuasaí rogna sa gileige a chur ar fáil acu de bheith léinn ar bhíonleo a brú go garmúil trí bhean na gileige. Tá cuidirach léinn is fí a scáil na haltreachta, a scáil an néis agus a gála sin na hálaíochta ag tuairt hí na sein cuasaí teanga le chachtú na hollscoilíochta gileige. Tá na sein cuasaí seo a reachtal a ar campus na hollscoile an Gaillimh agus a Glenací a Conamara. Sin ó Corinne nó TG Ceathair an Gaillimh.